Yawe. De retour du côté du COMED cette fois-ci, veuillez nous excuser pour ce retard dû à des problèmes techniques, mais on voulait absolument être avec nos frères du côté de COMED pour parler de leur situation. L'émission va être courte, mais cependant, je laisse mon confrère Imran la parole. Merci Abou, merci à tous ceux qui ont eu la patience de nous attendre parce que rirenge wakati ikao ndo wakaulazimu rimnike no mpango mahsusi waho mahema siku ya leo yanu. Sha hama nde namna ikao rinikana miadi ukana ngaridjo hadisi pvwadzima no wananyasi ikao wablokeha harumwa entsi ya Koweït, kapvatsi usudjuwa ukana ze frontières zibalwa. Apvo nge Wakomori wendji wakaudjihundra harumwa zentsi zaho ulemengu kamili, ngarivumbuo hakuu walo Tanzanie, walo Dubai na Bushini, sha kapvatsi udjirendre compte ukana pvanga pvo ntsi zindrwadjina, zilona wananyasi wa Komori ikao wablokeha kwatsudjo uredjei ho mbalwa wa eze ndzia. Apvo nge watukufu ikao no masitani ya udunga ye matangazo yahe daho la Radio Dunia Web, rihundrana na utukufu wahe masiku yanu upva uhadisi ndasi na wananyasi ikao ngwao harumwa entsi ya Koweït, na wo wablokeha wadjwandza waredjei harumwa entsi ya Komori. Ngasi pvwadzima na Said Atoumani, Abdul Hakim Mohamed, Ibrahim ngwadjo djiprésenter hena mdzima yapvo, yaonese, yadjonese yeye randzi, nge ridje rindjiye harumwa ye masuala yatru. No tsatsa mama no mpango watru kono shinda wendelee, hama nde namna ikao rika uhutadjia, rishinde ridjuwe ye namna ikao ndo waenshiyo, ne za watowa, sha ndo shinda rwadjiprésenter randzi, ndo djendjia harumwa masuala mandrwadjina. Abdul Hakim Mohamed, ngawe na omrongoo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hama nde hali zuki watru wa mwananyasi Imran yahamba, mi hambwa Abdul Hakim Muhammad Ahmad, ipvo harumwa mdji wa Bangwa Kuni. Ngasi Koweït, ngasina déjà 3 mois na wanantsi. D'accord. Ngaridjo kauzisa wasaya yarongowe, yadjiprésenter. Hama nde heli ustadhi yazonesa pvanu, Said Atoumani, ho mdjini Fasi, professeur wa philo. Ridja harumwa formation hunu ya performance de la langue arabe, bien sûr. Halafu rangu le 28 février, ngasi confiné. Donc, on n'arrive même pas à bouger parce que hunu ye couvre-feu ngiyo 24 heures. Voilà, il y a des présentations. Assalamu alaikum. Marhaba. Ngaridjo kauzisa wasaya yadjiprésenter. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahma. Apvo mi mwananyani mi uparwa Haruna Rashid, tsipvo harumwa mdji wa Fasi harumwa Mitsamihuli, nde namna zaelezwa pvanu wizo wizo. Bon, ridja hunu harumwa formation, malheureusement, ye formation izilihani hakedja wahi yahisa, sababu ndo wade unu namna riudjuwao. Bon, randza riredjei tsena, ze frontières ziridi zibalwa, apvo on est bloqué, ngasi hunu, apvo, wassalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abdul Hakim, ngamdjo redjei harumwa suala, holiho ye formation izilihaniha baada wandru ngwao harumwa confinement ho wade, omuda wa mtowani udja iho Koweït, est-ce que ngaudjoka utsongeza eka ye confinement ihisa, mrudi mredjei la formation, hau ngamdjoka wandru wendji? Bon, honnêtement, ça dépend, ça dépendra ne centre hunu, parce que normalement, pour bien clarifier, inu formation, pvoko yo uformer ma cadre wa heze ntsi mbali na mbali, reza ki Isilamu, reza ki Europa. Donc, hena mndru andzo perfectionner la langue arabe. Du coup, ridja hunu randzi le, ripasha randzi le 3 février, bien entendu. Nous sommes cinq cadres jeunes comoriens, ou cinq jeunes cadres comoriens. Et puis après, apvo he udjibu le suala, ndo kaya, ngedjo dépendre. Parce que normalement, les formations, il y a 3 mois. Donc, du coup, apvo ze 3 mois, zo sa zipviri. Non, 2 mois et demi, bah, ils disent 3 mois. Parce que normalement, eka ndo harumwa temps normal, ilazimu ike formation à partir le 20 avril ke ihisa. Du coup, randzi le 28 février, karidjasoma hindru, bien entendu. Et puis après, warambiwa ukaya, dans quelques jours, ils vont fermer les frontières. Du coup, ambassadeur wahatru hapara le shirika passeport dungo Ethiopian Airlines, ili comme quoi aridjiri dunge vol rendzatru. Halafu wafanya, dites-moi, ye taya hunu, wamba uka ngwabayao vendredi minuit, ambassadeur hapvua mdru hazi mwa ambassade, hende jeudi pvo tase la parcelle shirika la Ethiopia wabaya. Cela veut dire, ukaya wabaya avant même date prévue ne sirikali ya Koweït. Donc depuis là, Ribloqué hunu, bien entendu. Jusqu'à présent, ngasi pvanu, نسأل الله السلامة. D'accord. Said Athumani, tsidjwandza nidjuwe mbapvi, ye namna ikao ndo mnyeshiyo baada ula muda mwakaiziziwa uhisa, yapvo, mana kamdjeleza apvo kana mkamrengwa en charge ni État ya Komori, hau ya Kuwait, ye ngamnyeshiyo namnadje ya maesha mnyabali yawo makati yanu? Ewa, ok. Marahaba mendji ze jitihadi ikao ndo mfanyao, ndo mweleza nukaya ridja hunu he État ya Komori. Ngasi, ngasina ambassadeur, il fait vraiment de son mieux. Mais, hama ndeli udjua we situation inu yitsongeza moralement, wandru ngwao perturbés. Donc, au niveau ya unono, alhamdulillahi, au niveau ya shahula, ndo mkazano, ngodjuo ntsi za shiarabu, ndo mkazano hena usiku de routine, ngo magharibi maele. Donc, du coup, kazi tsi ndjema, parce que makati mndru ngudjio mba hu mahe shahula. En tout cas, hena wakati ambassadeur nguriparo, ngurisoulage, ngurifanyilio shiindo, parce que hata leo hafanya shiindo sha kweli, harivesheya. Mais du côté moral, kapvatsi hata unono, parce que hena wakati ngafungwa mbila ukaya maudu, ngapvo solution, ushao ngapvo solution. Idja hata État ya Koweït, wa exige couvre-feu ya 24 heures, rangu maudu, hata le 30. Donc, apvo rangu maudu hata le 30, kapvatsi hata moyen yo kaya mndru ya rohe. Donc, à partir du 1er, oui, oui, à partir du 1er juin, ndapvo ikao wambe seye, ngwadjangaliya ndzia ya ubaze ndzia, au ya udéconfiner, et tout ça, donc, ngasi pvanu harumwa ye mashaka yao. Ye au-delà, samahani, bwana Said Athumani, au-delà yaho usaidizi wahe autorité comorienne walio iho, est-ce que ngamparisao usaidizi wahe ze famille, hau maisilamu wandru wadjina wa humdjulani habari? En fait, usaidizi wahe ze famille, c'était le début, raha ye confinement yedjandisa, radja hunu wakati ila kasidjaka shema, ngwaka udemande 50 euros, ridje fanye namna yo kaya wadoka mna goûter mtiti après yahe shahula. Mais à partir du moment où confinement yandisa, rimwambia ambassadeur, Dieu merci, harenge mihima yahatru, hadjangazhe, haina usiku nguriparo, haina usiku nguriuziso heli rilio, haina wakati ngudjuo ze tabu rilo nizo, hadji occuper, alhamdulillah, kartsutabiha, Mwenyezi Mungu namdjaze kheri ambassadeur, mais voilà, du côté moral, ndo ko kartsina tranquille hata. D'accord, bwana Abdelhakim, hama kwandza udjizi mbapvi? Ouais, s'il vous plaît. Pvanu, il y a une chose qu'il fallait clarifier depuis le début, enfin, à mon intervention, quelques secondes. Awalan, ndo ka, comme on a dit tout à l'heure, yapvo ngasi hama ripvao ni sirikali parce que ze ndrongoo zikao udja he daula, je veux dire, he ambassadeur. Alors, pour être honnête, sisi ridja hunu, par rapport ya billet, yani, sisi ratowe billet, et puis après, ridja loger wa harumwa cité d'étudiants, alhamdulillah, quand même, c'est nickel. Donc, au début, raha wali udja Koweït, yani, tout était, yani, c'était la belle vie, comme on dit. Genre, rikana buffet, ya, kama l'hôtel ya 5 étoiles. Sha si mtsana masihu. Rika ula ndro, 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 ndro. Sha randzi eze ka zandiso wendji za hunu Koweït, ze ndrongoo bien entendu zandiso pvunguza tsena. E ticket da kate Ramadhani hadja. Déjà leo 6e Ramadhani hunu Koweït, 16e, je veux dire. Eh ben, haina usiku na magharibi maele, nkuhu ntele. Et bien sûr, apvo karina ulaumu ni ambassadeur, ni État koweïtien, vu ze circonstances zilio. Sha kedjakana budi madhali e Radio Dunia Web, inu radio information, réinformer umma kamili comme quoi, izo zarihundru mwandoni, donc, ne zirihundra wapvasa inu. Ya mdjukapvo izadjira pvaha, c'est par rapport ya hina mna zidjiri parce que, hunu Koweït, c'est kanga zendjezao, à partir ya mahubi 16 heures, ngarifanya mo confinement, hama nda nyesho Ulaya, kapvatsi ruhusa ya uroha hata. Donc, du coup, yani, ze ndrongoo zichange, iza kotsongeza, mimi juzi, leo troisième jour, tsikasira mwani bahuma perapeta, pour être honnête. Sha alhamdulillah, Allah hanibonesa, leo pvanu, mwananyasi urongoa pvanu, miujiza tsodjiri, subhanallah. Yani, une demi-heure, voire une heure avant he appel inu, haka haremeshi, randzi mtasa karemeshi hasha, randzi da kati yafungua, hata haka urindindra na mbahuma apeu. Donc, peut-être même c'est par rapport ya he shahula. Ala kulli hal, comme il vient de dire mon collègue, ambassadeur, masha Allah, Allah, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia, kana ushukuriya Allahu, yetsu ushukuriya wanadamu. Ufanyo de son mieux, leo pvanu harifanyiliya courses zitso za ntsashi za shahula. Bon, des fois, c'est des, yani, yo, des shahula industriels, sha quand même, alhamdulillah, yani, kerizo na zindrwadji. Donc, kwanza ni ili ne umma wadjuwe ukaya, pvanu au début, rerengwa ndrosha, ezadjiri zinde zisikonsi zindrwa mwentsi. D'accord, mfikiri ngamdjo nisamihi hama nde namna nasabiki pvanu nazeleza, wakati kaunaka uriruhusu rendelee hata hale, mana wakati ufungu wasa wende na ugabilia hunu Farantsa. Haunge, ngarudjimbo mgurudiro djilanda sina nyima na wo masuala mendji radjwandza djirisa fitiri djuwe mbapvi holiho inu exception. Risala ndrini ro mwadjotsaha, ani suhe nyinyi mloniyo, usoni mwa daula ya Komori, na handza mredjeo masiwani. Bon, mimi upande wahangu, awalan, pvanu kadja ubeshwa ya mbwe hazi ya, mi prêcheur avant tout. Du coup, tsidjwandza nusiyo umma wa kiislamu, apvo kidi umma wa kiislamu, apvo, donc, Komori, ya ukaya rikana patience yindji, apvo ngamdjipvumbu handani. Ngamdjuka mimi personnellement, mi na mdrumshe na wana, donc, yo tsi, c'est pas évident, kambo, parce que sha nipva hunu ndji nsome, idja karitsu soma, ebe karitsu fanya mbano ngo hata, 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 hata. Yapvo zo nadjo handisa, nusiyo handani, zo Allah harambia, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Rikana patience yindji, e si rilo rabloki hamanga, e walo Komori. Eza pvili, bien sûr, riusiye e madhwamana hatru, ya ukaya, yaani, Allah anawalipve ze mazijitihadi, naam, walakin, ritsukwandze ke wadjuwe, nasi ngasina e yakini, ya uka ambassadeur wahatru par rapport à ce qu'il nous dit, apvo ngupveho ze rapport iho, ya uka ngena wana walo hunu wa Komori. Donc, leo ngasina e bahati kubwa, subhanallah, ya ukaya riparisa wananyasi wa Dunia Web, au Radio Dunia Web, je veux dire. Apvo wasiya hangu ndo ukaya tsidjibiwa, arabosho marahaba, yaka au moins, yaani, ridjulwa au moins kapvanga wanadamu, ma compatriotes walo pvondze, y a pas que ceux qui sont à Dubaï ou en Tanzanie ou les autres pays. Donc, wasiya nadjo usiya nde subira, thumma uka eta, apvo laala basi ngwadjo udjuwa uka ngapvo wana wasa, ladhimu ke walo tulwa daoni. Barakallahu fikum. Marahaba, djuka sema inyo tsena ya rudia tu wasiya wahe. Yo. Wala mwangalie mkado wa pvili tsena, pvala hama nde namna zaonesiwa. Ngashukuriao ze jitihadi zinu hakuu, hakuu. Wa imma hu, izo nadjwandza nendjeze yapvo, ndo ukaya e furaha ngerifanyilio ha windji ha ukaya, à part ye nahe yevi namna kao ndo rienshiyo. Sha rikana souci hakuu, hakuu, holiho swishiye madhwamana wahatru hakuu, wotekeleza harumwa ze média, hama nde dhwamana wahatru, bwana Houmed Msaidie. Bon, yo pvumbua hakuu ze ntsi ikao ngizo na wana wa Komori, wadjwandza waseza, watsodjo usiha. Hata juzi pvanu wapvo bwanta, wamba yamkini ke ngapvo wandru Miswiri, ani, yapvo sisi, rikona hama sisi, ani, karitsudjulwa hata ukaya pvanu sisi ridjwandza riseza tu, sha riblokeha. Yapvo apvaha e furaha ilo niyo, ndo ukaya hama, ngaridjo djulihaniha uka ngasi hunu on est bloqué, harandzo riseza tu, apvo ndo mbe ya madhwamana wahatru wasiya wa mwiso, ndo ukaya madhwamana wahatru ngaruwapvo shilo marahaba mendji, na uwasheleziza eka ngwafanyao barnamaji ya wanazioni, hau wanadamu wa Komori, wadjwandza waredjei harumwa entsi, ritsilwa baoni, insha Allahu Taala, ukaya ngasikitao hakuu holiho karidja paro humbula ntsamba pvanu kwezi. Inshallah, marahaba mendji. Nafikiri Said Athumani ngawina 30 secondes ya utowa wasiya wahaho. Ok, normalement, rikautsaha rirenge bahati inu, rimshukuriye ninyi wananyasi wa Dunia Web. Djumwa ze jitihadi ikao ngamfanyao, ngamamini ukaya Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani zema, au ukaya inu patriotisme ya kweli, au ze page ngizo zindji, sha nyi mfanya jitihadi hata mridjuwe shawiri, yapvo ketsina buda tsotsi ndo ukaya nimshukuriyeni, Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani zema, hasontsi pia no umma kamili. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, kaondo mwaridunga randzi omwando rimwambiani ukana, nananyi mwadunga pvo hari ho mwisizoni. Rika pvwadzima na ma jeunes cadres wa Komori ikao wa bloqué harumwa entsi ya Kuwait, oliho nde confinement ya, ilio, samahani, hau oliho ndo uwade wa coronavirus, warema ulemengu kamili, bali yentsi ya Kuwait, na Imran, on a un petit souci de son. Samahani, on a un petit souci de son. Juste pour la dernière partie. Et à vous, on remercie nos frères qui se trouvent au Koweït de leur patience et de nous avoir donné la possibilité de faire cette interview. Et on leur donne rendez-vous, Inch'Allah, la semaine, bah, le plus rapidement possible pour qu'on puisse vraiment avoir le temps avec eux pour pouvoir parler de leur situation. Et je remercie Imran, hein, qui nous a donné donné à ces heures aussi tardives le temps pour parler avec nos frères. Inch'Allah, on reviendra le plus rapidement possible avec vous, puisqu'on a un petit souci de son à la fin de notre émission. Inch'Allah, et on vous donnera bien sûr le temps de parole pour pouvoir parler de votre situation au Koweït. On remercie à tous ceux qui nous suivent. Merci à Imran, un petit coucou à lui, puisqu'il doit me voir là, voilà. Et à nos frères aussi du côté du Koweït. Ouais. On voudrait aussi vous dire que normalement on est cinq, mais les deux autres, ils ont un empêchement. Donc, Inch'Allah, on espère bien que ils y seront, Inch'Allah. D'accord, ok. Inch'Allah. Donc, on vous recontactera pour qu'on puisse être avec vous, en espérant que la situation s'arrange aussi de votre côté. Imran, marhaba. Merci à mes frères du côté du Koweït. Merci. Ok, jazakumullah khair.